Авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Ен тӗрлӗ регионти кире пуканне йӑтакансене йышӑнать. Вӗсем Раҫҫей Кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Республикӑри пӗрлештернӗ команда сумлӑ ҫак ӑмӑртӑва хӗрӳ хатӗрленет. Гиннесс кӗнекин рекордсменӗ, Европа тӗнче ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗ Борис Глинкин патне ҫӳрекенсемпе Регина Кубайкина тӗл пулчӗ. Канада, Бразили, Австрали, Ҫӗнӗ Зеланди ҫӗршывӗсенче кире пуканӗ йӑтасси анлӑ сарӑлса пырать. Раҫҫейре ку енӗпе Ҫӗпӗрте пурӑнакансем малта пыраҫҫӗ. Омск, Тюмень, Томск облаҫӗ, Санкт-Петербург кире пуканҫисем хӑйсен ҫӗнтерӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫапах та Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче чӑваш спортсменӗсем йышлӑ пулнине палӑртмалла. Вӗсем шкул студент саккинченех ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫак спорт тӗсӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштаракансенчен пӗри Борис Глинкин. Вӑл Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ҫамрӑкӗсене спортра хӑйсен ҫулне тупма пулӑшать. Авӑн уйӑхӗнче «Спартакра» иртекен ӑмӑртура чӑваш кире пуканҫисем ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Чи вӑйлӑ ултӑ команда шутне кӗмелле. Ку соревнование 30 ытла регионтан 200 яхӑн спортсменсем килес. Вӗсем хушшинче тӗнче тата Европа чемпионӗсем, рекордсменӗсем. Ҫак турнир хыҫҫӑн Раҫҫей командине суйласа илеҫҫӗ. Шанас килет, ҫак тӑпӑртӑва пирӗн чӑваш атлечӗсем те лекес пуль тесе. Иван Кривов академире вӗреннӗ вӑхӑтрах кире пуканӗ енӗпе спорт мастерӗ пулма тивӗҫнӗ. Раҫҫей Кубокӗнче икӗ категорире вӑй виҫесшӗн – ирӗклӗ майпа тата вӑрӑм тапхӑрта. Чӑваш Республикине мала кӑларма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, лайӑхрах результатсем кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Кашни кун тренировкӑсем тӑватпӑр ӗнтӗ. Ку спорт ӗнтӗ арҫынна арҫын пулма мӑнта пурнӑҫра ура ҫинче тӗреклӗ тӑмашкӑн ҫитӗнӳсе ӗмӗтсене ӗмӗтленме пулӑшать. Чӑваш командинче пурӗ 15 каччӑпа хӗр. Кӗҫех Магнитогорскран вӗр-ҫӗнӗ сертификаци тунӑ 48 кире пуканӗ илсе килме палӑртнӑ. Ӑмӑртури тӳресем Раҫҫейри хуласенчен пулӗҫ. Ҫавӑнпа ҫӗршыври чи пултаруллӑ та ӑста кире пуканҫӑсен ӑмӑртӑвӗ хӗрӳ иртессӗн туйӑнать. Унта хутшӑнакансенчен Гамбургра иртекен тӗнче чемпионатне кайма суйласа илӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.